No, witam pięknie. Hopskologika. Roz jeden istny miał ci takie bliskie przyjaciółki, czy ripsy, z którymi festynie zaliczył, ale Blank nie poradził się urządzić, ze którą się ożenił. Uznał se, co zbajtluje taki rychtyczny test, taką anproba, co by zmiarkować i uwidzieć, kiero z nich jest najpasowniejszy do żeniacki. Wyciąg ze konta 15 000 złotków, dał każdy z nich po 5 000, powiedział, i że mogą je udać na co ino żywnie im się podobało, wedle własnego uznania. Pierwsza dziocha pogrzyła w te pędy na sprawonki, klajdy, szmuk, klejnoty, żalą odnowy biologicznej i takie tam jeszcze inne ficikółkle. Wróciła nazwę tego istnego do tego swojego szaca i rządzi. Udałach wszystkie twoje pieniądze, wysypłach cię dokumentnie dlocia, mój ty roztomiły, co by się ci przypodobać, bo ja ci westelnie przaja. Drugo frela wypuściła się też na sprawunki, nowy telewizor plazmowy, radio 4 pory nartów, jakieś tam moderne kije do golfa i inne takie fizymatynta. Wróciła do tego istnego rozpłomieniono, rozhajcowano go do... Wiesz ty, mój ty roztomiły, udała wszystkie twoje pieniądze, co by cię weselnie uszczęśliwić, co by ci wygodzić i przychochliwić, a wszystko to z kuli tego, i że ja ci weselnie przaja. Trzecio też wzięła pieniądze, zainwestowała je na giełdzie, bezporadnie miała już duplikowanie tych pieniędzy, wróciła Karlusowi te jego 5 000 złocioków i rzekła do niego. Wiesz, ja zainwestowała twoje pieniądze, zarobiła własne. Teraz mogłaś się je poleku i stabilnie udać na to, co ty no żywnie byś se uzdał. Zrobiłach tak na isto to wszystko, bo naprawdę ci westelnie przaja. No i w ten czas ten istny, ten hop napoczął myśleć. Hopy mocka medykują i myślą, wiecie o tym, nie? Myśleć. Hopy na isto westelnie mocka myślą. I on dalszy myślał. Jest derkusie, co ci długo to zetrwało. Myślał. I hop na ostatku, dejcie pozór, ożenił się z tą frelą, którą miała najsroksze cycki. Eugen Smioków.